Asya'da. Biliyorum. Hı hı. Güzel bir Alacağım. Kilimhane başlıyorsun. Hı hı. Oyun! Başbakan Davutoğlu Diriliş Ertuğrul dizisinin setini ziyaret etti. Oyuncularla birlikte Hasbinallah, hayrallah! Hasbinallah, hayrallah! Hasbinallah, hayrallah! Başbakan Ahmet Davutoğlu TRT'nin sevilen dizisi Diriliş Ertuğrul'un İstanbul Beykoz'daki setini ziyaret etti. Burada oyuncularla bir araya gelen Davutoğlu özellikle Ertuğrul karakterini canlandıran Engin Altan Düz Yatan'la koyu bir sohbete koyuldu. Biliyor musunuz? Süleyman Şah'ın huzurundaydı. Öyle, evet. Güzel bir tevalık oldu. Büyük bir takdirle izliyoruz. Biraz biniciliğim vardı da. Evet. Evet. Başbakan oyuncularla birlikte demir dövmeyi Hasbinallah, hayrallah! Hasbinallah, hayrallah! Ne güzellik. Davutoğlu'nun set gezisi eşiyle birlikte sahne kıyafetlerini giymesiyle son buldu. Sonunda Davutoğlu'na kayı boyu plaması takdim edildi. Bugün biz